Wacha Kakezani swe u fikile matimbe se ku cheliwe chukela xi ri sawuti hinkwayo ku rhumela mali i R2 ntsena eka R100. A wu swi tiva xana i ku loko u ri Joni u kota ku va ka u xava a grocery u yi kona kwale a Joni kaya va kumeka ka va teka na loko u lava swa ku makisa u xava u ri Joni va kumeka ka va teka ntsena eka tixopo ta Matimbe Direct. 3 November ka Gezani ya pfula. Oli Mhlanguleni. Oli Muketshenge. Waseche. Machichimba. Makambe. Chingene. Chikwediva. Chambuta. Xilonga. Na le Chikopetsi Growth Point yi kona Matimbe Direct ti 3 ta November yi ku swe kona kwala ka Gezani i ku R2 ku rhumela mali ntsena lava kumekaka va yi teka kona kwalaho a kaya hi phapho hi phapho. Wacha.